Allez, azul d aḥmayan fell-awen. Ay, ay, ay. Ad neqqim akka ciṭṭaḥ yid-wen. Donc, ad neqqim ciṭṭaḥ yid-wen. Am sɛedda Rebbi. Azul, Yasmin Budar, azul fell-am, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk wid iḥemmlen Ḥemza Berkan. Donc, juste kan akkagi, un live ɣef tmurt taqbaylit. Surtout, surtout, ad s-iniɣ i wass Saḥariǧ, i wass n Ḥizer. Ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-awen, ttḥadaret iman-nwen. Meɛna, mačči mi d-nenna kan lḥaǧa ad tẓedmem, ad tsuqam i yidmaren-nwen. Ay atmaten, ẓriɣ belli teẓram akk. Anwa iqublen lgirra s idmaren? D Iqbayliyen. Ẓram akk asmi llan, asmi ɛeddan Iṛumyen, asmi ɛeddan aṭas, aṭas, Leqbayel jamais sɛan sslaḥ, jamais skesben sslaḥ, jamais nɣan, jamais ttqabalen msakit s idmaren. Ama asmi d-kecmen Iɛerbuben, ttawin tilawin-nneɣ, ttawin arraw-nneɣ, ttawin inselmen-agi, ttawin akk, meḥsub, ayen akk i nesɛa, ttawin-t, umi qqaren lǧaziya. Nekni, leslaḥ jamais nessexdem-it. Anwa isxedmen idmaren-is ad izgel lebḥer? D Iqbayliyen, umi qqaren akka s taɛrabt ḥerraga-agi, d Iqbayliyen msakit, la plupart n Iqbayliyen i d-ittruḥun ḥerraga. C'est-à-dire qublen lebḥer s idmaren, qublen rrṣaṣ s idmaren. Init-iyi-d ma yella un peuple vraiment courageux di ddunit am Iqbayliyen. Rrṣaṣ s idmaren, lebḥer s idmaren. Aha, s iɣallen s idmaren. Init-iyi-d ma yella un peuple izemren ad tt-ixdem tagi. Asmi ruḥen Iṛumyen syagi ar tmurt-inna kellxen-ten dagi, nnan-as belli ad truḥem ad txedmem, ad teččem, ad teswem, a sidi, tella lxedma, yella kullec, s lbaburat i ten-in-wwin. Asmi d-uɣalen, ama d iḥerkiyen, ama d Iṛumyen, s lbaburat i d-uɣalen. Nekni, Leqbayel msakit, s winat. S teflukin, ttqabalen winat, s icumberyaren, s n'importe quoi, ttqabalen lebḥer, ucay lellah, lebḥer, axaṭer mačči d akellex a winnat, ah. Parce que ssneɣ ugad i d-iruḥen ḥerraga, qeṣreɣ yid-sen msakit. Un, deux, trois yemmut, un, deux, trois yedder, un, deux, trois yemmut, un, deux, trois yedder. Ur ẓriɣ d acu ara d-iḍrun, xaṭer déjà ulac, ur nesɛi ara la la météo, la ddin Ṛebbi. Ulac akk, ulac akk, في الجبال العليا كاين لحظة، seddaw boîte suisse, fekser d lqahwa, s wadda maḍi, waqila, waqila d lfarina, dɣa d ayen ikfa, ikfa, isem-is akken s taɛrabt, la météo s taɛrabt, la ar tsuɣ-tt. التاريخ الجوي, la mi s-qqaren akken i tura. التاريخ الجوي. Donc, azul fell-awen irkelli. Donc, voilà, on a réussi quand même à marquer un autre point i warraw n leḥram, ibaṭaren-agi, ibaṭaren-agi iḥekmen akka. Donc, d les kabičču-agi d-ibedden akka. Donc, c'est quelque chose de formidable i tmurt taqbaylit. Diɣen takit, l'opinion internationale, ad ẓren belli nekkni, on n'a pas besoin d'eux. Jamais ẓriɣ i ddunit lvuṭ dagi di Fransa s la CRS, s iǧadarmiyen. Eh ben, ad wen-iniɣ, tous les, ils ont payé l'armée française, ils ont payé la police française, u ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-iniɣ en français, l'Algérie a payé la police française pour, xaṭer bac, pour payer la police française, ad tɛasseḍ un consulat neɣ l'ambassade, ilaq, ilaq, ilaq lulu a winnat. Ad tesɛam iṣurdiyen ad tewwun, ah, ad teččurem, ah. Iṣurdiyen imsakit, imeɣban, mais ad txellṣem ddeɛwessu, ad txellṣem. La police française qui surveille le vote algérien. Tesɛam iṣurdiyen a ddin n Ṛebbi-nwen, ah? Tesɛam ccmayt, ah? Leqbayel ad ten-tawim ar leḥbus, ah? Lluzinat ɣelqent, leǧwameɛ ara tbennum, ad tezganem minat. C'est incroyable, hein. Jamais ddunit yella lvuṭ. Ttvuṭin les juifs, ttvuṭin, ddin n Ṛebbi, Lkuwat, ttvuṭin Iɛerbuben, ttvuṭin, ur ẓriɣ ara nekkini, les Anglais, ttvuṭin. Jamais yella upulis di l'ambassade d'Angleterre, neɣ le consulat d'Angleterre di Fransa, neɣ le consulat n Marikan, neɣ ayen ad tafeḍ ipulisen, rien. Les agents de sécurité, la police, la CRS, neɣ acu-ten wid i d-wwin akkenni, encerclin akk ddunit, bac akkenni ad ɛassen tibwaḍin n lvuṭ. Jamais teḍra tagi, jamais. Jamais, ay atmaten. Jamais. Ḥaca en Algérie. Sɛan iṣurdiyen, ddin n Ṛebbi-nsen. Sɛan iṣurdiyen. Donc, ad d-nini kan, neɛya. Wellah ar neɛya. Neɛya akk i tigi. C'est du jamais vu. C'est du jamais vu anda un consulat neɣ un ambassade d'un autre pays di Fransa, yella lvuṭ, wwin-as lɛesker, neɣ wwin-as les militaires, neɣ wwin-as la police. C'est du jamais vu anda les journalistes français, iḍerru lvuṭ i l'Angleterre heddren-d, iḍerru lvuṭ i l'Éthiopie heddren-d, iḍerru lvuṭ i Niger heddren-d, iḍerru lvuṭ un peu partout dans les pays africains, di Tunes, di Lmerruk heddren-d, di la Libye, ayen yeḍran heddren-d. Mais l'Algérie, aucun mot. Ni di TF1, ni BFM TV, ni ddin n Ṛebbi, rien du tout. Ṛwan iṣurdiyen, ṛwan les journalistes-agi, ḥareq ddin n Ṛebbi-nsen. Ṛwan iṣurdiyen, le pétrole algérien. Ṛwan, ṛwan Iṛumyen-agi, ṛwan les journalistes. Ẓram ay atmaten. Ils sont en train, guvran les chaînes françaises, les journalistes français ttaken lulu, la police française, bla Ṛebbi ar d l'Algérie i tt-ittxelliṣen. Bla Ṛebbi Muḥemmed ar d l'Algérie i tt-ittxelliṣen. Ama bɣan ad awin yiwen, ar d at-awin, a lukan wissen d acu-t. Ma bɣan ad d-iterwin yiwen, ar d at-d-iterwin. Lkuni n Ferḥat meḥsub mačči s l'Algérie i d-iruḥ. Incroyable mais vrai. Incroyable mais vrai. Meɛna ass-agi nekkini, tellement ferḥeɣ s warrac n Ḥiẓer, s warrac n Tubiret, ferḥeɣ s la Kabylie akk, meḥsub, akken tella. Bien sûr, llan warraw n leḥram, llan iṭeḥḥanen, mazal, c'est normal, nesɛa ibaṭaren aṭas, ahat yiwwas ad d-faqen, xaṭer ilaq ad ẓren belli ma tettɛiciḍ d lqawm setta wagguren après ad tuɣaleḍ am nutni. Nekkni c'est le contraire. Nekkni la Kabylie, ad iɛic yiwen yid-neɣ setta wagguren, ad nuɣal am netta. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Tura ma d Leqran-nsen, akka i d-yeqqar. Ma d kunwi, ur ẓriɣ ara, ur ttneḥcamem ara. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-inek, a mmi-s n leḥram, ruḥ anda truḥeḍ, ad k-blokiɣ akken inɛel ddin n Ṛebbi-k, a ccmata, ma d kečč ara imlen acu ara d-hedreɣ neɣ acu ara d-iniɣ, ruḥ nik yemma-k, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, pfu, inɛel ddin n baba-k, bilka Kabyle-agi. La, d kunwi ara yettsinyalin, ilaq d kunwi. Kunwi ssinyalit ddin n Ṛebbi-ines, blokit-tt, regmet-tt, ṭiḥet-as. Mačči d nekkini, ssiɛqa ara yeqqaren, xaṭer lukan ad qqareɣ les commentaires, ad ttefriniɣ, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ. Je peux pas faire deux choses à la fois. Tura ma yella d tinna, on peut pas manger le poulet sans salir les mains, dinna ur ẓriɣ ara. C'est normal. Ma teččeḍ lpuli, c'est normal, ilaq ad tessimseḍ ifassen-ik. D lekdeb, ad teččeḍ apuli, ad teččeḍ lpuli, tessamseḍ ifassen-ik, wellah lukan ad tafgeḍ. Ah, lukan ad temmteḍ. Aha, ah. On mange pas du poulet sans salir les mains. La, netta kunwi tettferriǧem, mi tettwalim abɛaḍ akka, ikumaṣi i le décor, nsinyal-it-tt. Akka i xeddmen, akka i xeddmen akk. D acu akka? Ters ɣef tuyat, terẓa isaffen lmeḥnat, ulac win ur d-icuḥ. Gar wallen-iw texreb teswiɛt, yeččur wul-iw d cceḥnat, teẓẓerẓigeḍ-iyi lefruḥ. Ɣas nadi jab-d ssebbat, kinan meqbul ṛṛuḥ. Ɣas nadi jab-d ssebbat, kinan meqbul ṛṛuḥ. Ay tagnit i d-ɣliɣ, yefsi warkas ur as-ukiɣ, i teḥḍer-d tizit n ula. Limala ɣer-mi tt-rriɣ, ur yi-tettaǧǧaḍ ma ɣliɣ, asgem rǧiɣ leɛnaya. Ṣṣbeḥ meddi k-ttewṣiɣ, uqbel ad yi-d-ḍru. Ṣṣbeḥ meddi k-ttewṣiɣ, uqbel ad yi-d-ḍru. Akka, d taɣect i d-mmektaɣ kan, yeɛni, teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, tesɛa aṭas n lmeɛna. Justement, i tmurt taqbaylit. Dɣa, nniɣ-as wellah ad am-tt-id-awiɣ akkagi, ciṭuḥ kan akkagi, rapidement. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, aḥuddu aḥunu fell-awen. Aḥuddu aḥunu fell-awen, ay Iqbayliyen, anda ma ara tellam, ak-iqqar wagi yella lbuṭ ifriḥa, bien sûr ad yili. Anda llan akk ičumar akk ad yili, mačči d lbuṭ ara yilin. Ad d-ɣlin yiẓẓan. Les microbes iẓẓan aberraḍ ad d-iɣli deg yigenni. Anda llan yinselmen, ad tt-iqil Ṛebbi. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad sen-iniɣ i warrac n Ḥiẓer, chapeau, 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 mais mačči je vais vous encourager ad tefkem i, akken i wen-d-nniɣ, idmaren-nwen ar rrṣaṣ. Xaṭi. C'est bien, ḥadret iman-nwen. Il faut éviter. Walaɣ yiwet n la photo. D asenduq-nni n lbuṭ. Akked umikru-nni n lǧameɛ. Anwa t-iɛelqen ar dinna? Ad as-d-igdey. D afelleq, ay atmaten. D ayen kan kksen-iyi Facebook. C'est pour ça que ur zmireɣ ara ad partagiɣ, ur zmireɣ ara ad commentiɣ. Dommage, dommage, dayen, Facebook ttwakkseɣ-iyi pour 30 jours, tura mazal-iyi waqila 23 jours neɣ 22 jours. D aya. Donc, kunwi akk ay Iqbayliyen, ma tettwalim akka tesɛam yiwen ixeddem les lives, mi ara ilin akka les connards iɣyal ttergamen-d neɣ acu, c'est à vous de les signaler, parce que ma weḥd-i kan nekkini ur zmireɣ, je peux pas faire deux choses à la fois, nniɣ-awen, ur zmireɣ ara nekkini ad heddreɣ en même temps ad ttkontroliɣ, d lekdeb, surtout quand il s'agit akka de YouTube directement, wellah ma zemreɣ ad xedmeɣ rien du tout. Des fois ttɛeddayen les commentaires ur ten-ttfaqeɣ ara. En plus, lukan ad concentriɣ les commentaires, safi, ayen, safi, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara, c'est impossible, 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 impossible de faire deux choses à la fois. Wellah lukan ad tafeḍ. Ulac wi izemren ad ixdem snat leḥwayeǧ ɣef tikkelt. Impossible, impossible. Ur yi-d-qqar ara ad tettɣenniḍ u ad theddreḍ. Ur yi-d-qqar ara ad tselleḍ i wabɛaḍ ihedder-ak-id, u ad tettɛeggiḍ ahriḥ. D lmuḥal, d lmuḥal. Ur yi-d-qqar ara ad teqqimeḍ tleḥḥuḍ. Ur yi-d-qqar ara ad teqqimeḍ yerna tleḥḥuḍ. Sauf di tcariṭ neɣ di tkeṛṛust. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aǧu kan ad k-signaliɣ ccmata, ad k-signaliɣ, ad kksen akk la page-agi, kksen akk YouTube-agi-inu. Atan signaliɣ wagi. Twalaḍ, qwan, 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 qwan. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad nseyyi ma tebɣam ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ, juste pour le plaisir. Ṣbaḥ lxir, a Berzidan, win iḥekmen lɛanjiri. Vuṭin fell-ak warraw n leḥram, herri ay ul-iw, herri. Ṣbaḥ lxir, a Berzidan, win iḥekmen lɛanjiri. Vuṭin fell-ak warraw n leḥram, herri ay ul-iw, herri. Lḥemdullah mi d-tufam, lḥemdullah mi d-tufam, nekkni irgazen nekfa. Taḥya Berzidan, taḥya Berzidan, taḥya Berzidan. Wagi asmi s-yettɣenni Ferḥat, ha? Aṭas i yettaggaden ad lsen taserwalt. Ass-agi ara kkaten fell-as, ass-agi ara t-reggmen, ara s-ṭeyyiḥen, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Teẓram akk, teẓram akk, teslem akk i wid ireggmen Ferḥat. Nekk ad sen-iniɣ, ddeɛwessu n Ferḥat teǧhed, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, ddeɛwessu n Ferḥat teǧhed. Ddeɛwessu d aɛessas n la Kabylie. Ddeɛwessu n Ferḥat d aɛessas n la Kabylie. Yesɛa ddeɛwessu tameqqrant. Ḥadret iman-nwen, ṭixret akk i rregmat n Ferḥat. Ferḥat d tazemmurt-nni n sebɛa leqrun. Ferḥat, ẓriɣ, c'est un descendant de Cacnaq. Ferḥat d azamul, Ferḥat mačči n'importe qui yezmer ad s-yessiweḍ, mačči n'importe qui yezmer ad yili deg umkan n Ferḥat. Ferḥat, rgem ɣef yiman-ik, tu le touches pas. Donc, nekk ad d-iniɣ kan i wigi yesṭuqquten akk-nni, wigi akk yesxerwiḍen, wigi akk kabiču, arraw n leḥram, wigi akk qui parle sans rien dire, sincèrement, yettuɣaḍ lḥal mliḥ fell-awen, yettuɣaḍ mliḥ lḥal, parce que ur teswim ara, réellement ur teswim ara. Vous n'êtes que des femelles, des femmelettes, ulac akk d acu, ulac d acu tesɛam, ulac, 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 ur tessawḍem ara, ur tessawḍem ara rien du tout, de toute façon, ur tessawḍem ara tifdent n Ferḥat, ur tessawḍem ara, ur tezmirem ara ad tessiwḍem Ferḥat, impossible, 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 impossible. Donc, voilà, dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi, yeɛni, ass-agi c'est une victoire diɣen. Donc, aql-aɣ-id nettmarkay les points, nettmarkay les buts. Yeɛni, sincèrement, muqel tura aytmaten, yiwen n lɛebd, isem-is Radmi Iẓẓan, Amaziɣ, Radmi Iẓẓan, Amaziɣ, Vladimir, yiwen, une personne est en train de, c'est-à-dire, ireggwi aberriḍ di live-inu, yeǧɛel meḥsub nekkini, il m'a touché, neɣ yeǧɛel wissen acu akka ixeddem, ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara nekkini, ma tesɛa-d yemma-k argaz, ma tesɛa-d yemma-k argaz, ah, mačči d abaṭar, mačči d mmi-s n ccix lǧameɛ, ma ur k-id-tewwi ara yemma-k neɣ tesɛa-k-id di tzulixt. Tili mačči di live n yiwen ad taliḍ akka ad tregmeḍ, ruḥ rgem-iyi-d face à face ma d argaz i telliḍ, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, a ccmayt. Tettwalim-ten, tettwalim-ten, tettwalim-ten les messages. Twalam des faux comptes, des trucs comme ça, c'est incroyable, mais vrai. Une personne, hein, une personne, wagi d yiwen kan, hein, une personne ad ixeddem, ad ittuqam, d acu trebḥeḍ? D acu, tekkseḍ nnif-agi n Ḥmed Aberkan, ur t-tekkseḍ ara. Tekkseḍ ameẓẓuɣ i Ḥmed Aberkan, ur t-tekkseḍ ara, nekk ad kkseɣ imeɣ fell-as, hat, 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 nik yemma-k, nik ḥeččun yemma-k. Di ara k-d-iniɣ nekkini. Ya ma ur terwiḍ ara, k-d-sekneɣ abbuc-iw. Nik ḥeččun yemma-k a mmi-s n lqeḥba. D ayagi ara k-d-iniɣ nekkini. Voilà. Ruḥ ad tefkeḍ nik ddin Ṛebbi n baba-k. Ma tesɛiḍ, ma teǧǧa-d yemma-k argaz, siwel-iyi-d, neɣ ma d aṭeḥḥan, ay abaṭar afuḥan, siwel-iyi-d. Tfehmeḍ? Nekki, je te pardonne pas. Ur k-ttsemmiḥeɣ ara, nekk en plein live neɣ ḥseb-itt akken i k-yeɛǧeb. Ad yi-d-tiniḍ, ad k-in-iniɣ, ad k-yesseḥfeḍ yemma nekkini. Iwet-ik-id, wet-it, irgem-ik-id, rgem-it. Voilà, ruḥ ad tefkeḍ nik yemma-k, nik ḥeččun yemma-k. Voilà. Ha-t, yerna ur tettuɣaleḍ ad twaliḍ YouTube-inu, aha blokiɣ-k, ur tettuɣaleḍ akk ad tkecmeḍ ɣer YouTube-inu. Ur tettuɣaleḍ akk ad twaliḍ Ḥmed Aberkan. Ḥareq ddin n Ṛebbi-k. A ccmayt. Donc, ad nkemmel. Twalam tura, donc, kunwi ay Iqbayliyen, ilaq ad txeddmem akka i xeddmen Amir DZ, Ziṭuṭ. Ttemɛawanen wway gar-asen, ugad yettferriǧen, Ziṭuṭ neɣ Amir DZ, ttemɛawanen wway gar-asen. Mi walan yiwen uṭeḥḥan, am wagi ttsinyalin-t, mi kunwi ulac. Kunwi ad tettferriǧem, ad teqqimem, ad tuqamem iqerquren-nwen dagi ar Ḥmed Aberkan, ruḥet ad tefkem. Nɛeddi n Ṛebbi, yemma-s n win ara iwalin un commentaire ur t-yessinyali ara. Inɛel ḥeččun yemma-s n win ara d-iferrǧen Ḥmed Aberkan, iwala commentaire diri-t, isusem. Yeṭṭef taqemmuct-is am uqeḥbiw. Nɛeddi n yemma-t, yemma-twen, ma kunwi d irgazen. A ccmayt. Anwa tebɣam ad tesɛum d argaz tura kunwi? Anwa tebɣam ad tesɛum d argaz? Kunwi lefḥel toujours ad trekḍem. Lefḥel toujours ad trekḍem. D taqsiṭ-nni n yiwen, iḥka-yas-id Rabeḥ Ɛifan, ad tsellmeɣ fell-as. Rabeḥ Ɛifan, yiwen ufennan, ahat tessnem-t akk, Tegzirt, c'est un grand chanteur quand même, iɣenna ɣef JSK, iɣenna ɣef tyemmat, iɣenna ɣef lwaldin, ad tsellmeɣ fell-as Rabeḥ Ɛifan. Yenna-yak yiwen waɛrab, iɛreḍ-it-id yiwen uqbayli, umbeɛd yenna-yas, atan sɛiɣ aqelwac, xtir yiwen. Yenna-yas, a weddi, ruḥeɣ-d ad k-ẓreɣ, i s-yenna waɛrab-nni. Ẓer kan belli Leqbayel-agi d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren. Yenna-yas, a weddi, wali aqelwac i k-iɛeǧben, ad t-id-nezlu. Yenna-yas, wala aqelwac ur k-nettnuz ara, aqelwac iḍeɛfen, zlu-t-id. Yenna-yas, ok, d'accord. Yezla-yas-d yiwen uqelwac akkenni, ur yettnuz ara. Yensa ɣur-s, bien, ččan, a sidi. Quelques jours après, yuɣal, iruḥ winna uqbayli-nni ar waɛrab-nni. Mbeɛd, yenna-yas, voilà, txedmeḍ-iyi lxir, tezliḍ-iyi-d aqelwac, tout ça, yenna-yas, atan, ha-ten-a d wakraren, ha-ten-a d iqelwuca, xtir yiwen. Aqbayli-nni mmi-s n leḥram, yenna-yas, zlu-yi-d wihin, yiwen iqewwa aqelwac, d netta i d ccaf akk iqelwuca. Dɣa yenna-yas-d, yenṭeq-d baba-s n uqcic-agi, yenna-yas, a weddi, amek akka yextar wihin? Yenna-yas, wihin d lefḥel, d aḥuli, netta meḥsub i yettseyyiren akk taqeḍɛit-agi iqelwuca. Yenna-yas waɛrab-nni, yenna-yas, a baba, yenna-yas, aqbayli, toujours lefḥel zellun-t. Maɛlic, tixer ad t-izlu. Tixer ad nezlu lefḥel-agi. Yenna-yas, ils sont comme ça, Leqbayel. Toujours lefḥel tzellum-t. Toujours lefḥel tneqqem-t. Akka i tgam kunwi axaṭer. A ccmayt. Bon débarras. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar tikkelt nniḍen.